على التمسك بكتاب الله رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ومرضاته وثوابه وقربه. Urang moal tina anu nyurahkeun langsung nyurahkeun hiji kacerdasanan kudu luhur semangatna apik akhlakna kudu tekun diajarna jeung kudu cukup bekal guru nu bener ahlina waktuna ge lila santri teh calon ulama neruskeun mumpung jumeneng guruna aya kasempatanana kudu hasil Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ana wa bi 'ulumihi ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa jami' syuyukhina wa masyayikh syuyukhina khususan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad, Syekh Ahmad Syaikh Al-Wafat Al-Arifin, Imam Haji Syatibi, Imam Haji Qurtubi, Kiai Abdul Haq Guntur, Imam Haji Bagus Bakti bin Bagus Sumber, Imam Haji Mahmud, Imam Haji Syadri, Imam Haji Mustura, Kiai Jawa Syarqi, Kiai Bersabsi, Kiai Sarusuk, Imam Haji Amal Sabi, Imam Haji Anabat, Imam Haji Babat, Imam Haji Sajib, Imam Haji Musara, Syekh Umar bin Syekh Muhammad Zain, Syekh Abdul Baz Al-Asyad. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. الله ورسوله أعلم بحقيقة المراد. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Pada sore menjelang malam ini kita
kembali bersama di dalam sebuah kajian yang biasa dilaksanakan oleh Al-Maghfurlah Pangersawa, yaitu kajian kitab Tafsir Al-Jailani. Dengan segala keterbatasan saya, kami mencoba untuk melanjutkan kajian ini selama kami mampu. Mungkin banyak kekurangan, kesalahan, silakan diperbaiki. Kami hanya melaksanakan tabarruk saja. Allah berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 110. Allah mengatakan, wa ba'da ma fawwadahum umurakum ilallahi ta'ala, ilallahi, setelah ma fawwaddum, kalian menyiapkan segala sesuatu urusan kalian kepada Allah, wattakhadtumuhu wakilan, dan kita mengangkat Allah sebagai wakil kita, hafidhon, dan yang menjaga kita bagi diri kita, an adaikum, dari segala apa yang kita lakukan. Setelah kita siapkan persiapan melakukan ibadah, di antaranya adalah kita pasrahkan segala urusan kita kepada Allah. Jadi saat kita melaksanakan ibadah itu, sebelumnya harus sudah dibarengi dengan kepasrahan kepada Allah, bahwa bukan kita mampu melaksanakan perintah Allah, tapi Allah mentakdirkan kita untuk melaksanakan perintah Allah. Supaya tidak apa? Supaya tidak kita merasa bahwa kita sudah melaksanakan ibadah dengan baik. Sok aya rasa dina hate itu yang urang teh geus ngalaksanakeun ibadah, padahal ngalaksanakeun ibadahna oge eta teh takdir besar. Ya Allah. Awali dengan seperti itu hati kita. Apalagi kesombongan, riya, itu semua sudah lewat itu. Jadi awali dengan kalbu kita mengatakan, nuhun Gusti abdi ditakdirkeun tiasa kanagro. Padahal manakibana ge encan. Terima kasih ya Allah, Allah takdirkan saya untuk bisa sholat berjamaah. Padahal karek ngagiri-giri ke masjid. Diawali dengan kepasrahan. Kita pasrahkan seluruhnya perkara kita kepada Allah. Kepasrahan kepada Allah. Kenapa kita melaksanakan ibadah? Karena memang kita diciptakan oleh Allah. Wajarlah kalau orang yang diciptakan oleh Allah lalu melaksanakan penghambaan kepada Allah, wajar. Wajarlah kalau ada anak harus berbakti kepada orang tua karena dilahirkannya oleh orang tua, kan wajar. Wajar kudu nganuhunkeun kanu mere da barang lagi dibere ku manehna, jadi mun nganuhunkeun kanu mere teh wajar. Jadi bentuk kita beribadah kepada Allah bukan melihat bahwa kita mampu untuk melaksanakannya, tapi sebuah bentuk kepasrahan kita kepada Allah karena kita diciptakan oleh siapa? Nikmat teh geura lamun ibadah di dasaran kudu kitu nikmat. Ieu mah can naon? Kawana ka masjid sugane aing loba rezeki atuh aing tol ibadah mah eta pamemehna oge geus niatna oge geus niat usrip teh makalohna ge. Awalnya seperti itu. Makanya ada istilah ufawwidu amri ila Allah, dan kupasrahkan segala urusanku kepada Allah. Kita berpikir bahwa kepasrahan itu akhir dari sebuah pekerjaan. Jadi orang migawe heula, sabada orang migawe kakarak pasrah, tidak. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirra mengajarkan kepada kita justru pasrah dulu sebelum beribadah. Jadi mohon maaf kalau contohnya agak jorok. Orang itu berhubungan intim itu pasrah dulu baru berhubungan intim. Bukan kikituan laka karak pasrah kasalaki jadi gelut heula naon heula. Adanya kepasrahan baru adanya hubungan. Maka saat kita beribadah itu kita sedang melakukan hubungan dengan Allah, maka lakukanlah kepasrahan itu sebelum kita melaksanakan ibadah.
Mungkin nanti ibadah kita ada kekurangan dan geus pasrah teh meh naon. Seperti layaknya ada orang, contohnya Mang Ujang datang ke Mang Udin untuk nagih hutang atau untuk main. Lalu pas datang ke sana Mang Ujang itu punya beras. Sebelum diberikan berasna ada tegaduh nanaon tuh Din. Kumaha itu Mang Udin datang ke Mang Ujang gitu ya. Jadi poho deui kumaha teh. Saha nu datang teh? Udin datang ke saha? Ke Ujang. Rek nagih hutang atau rek barang penta. Sebelum memberikan apa yang diberikan oleh Ujang kepada Udin, Ujang udah ngomong dulu, nanaon dah. Eta mangangkur aya beas-beas butut dengan tah geus eta mah keur maneh dahar atuh para bahayam atuh lah. Padahal berasnya belum diberikan. Maka begitu juga kita kepada Allah. Wa khuliqal insanu dha'ifa, dalam ayat lain Allah mengatakan manusia diciptakan secara lemah. Dalam pembahasan lain para ulama menyatakan tentang bahasa hauqalah atau la haula wala quwata illa billah. La haula, tidak ada kekuatan untuk melaksanakan ibadah. Jadi kalau kita kuat melaksanakan ibadah itu karena kehendak siapa? Allah. Wala quwata, dan tidak ada kekuatan kita untuk menjauhi maksiat. Jadi kalaupun kita menjauhi maksiat itu hanya diberikan takdir oleh siapa? Oleh Allah. Nah, di sanalah sudah tertumbuh kepasrahan saat awal sebelum melakukan. Satu, wattakhadtumuhu wakilan. Yang kedua, yakinilah bahwa kita melakukan itu sebenarnya digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin tangan ini bergerak kalau tidak digerakkan oleh Allah. Tidak mungkin bibir ini berucap kalau tidak diucapkan oleh Allah. Tidak mungkin kita berwudu kalau tidak diwudukan oleh Allah. Maka kita jadikan wa kafa billahi wakila. Cukuplah Allah yang menjadi wakilku. Wa kafa billahi hasiba. Cukuplah Allah yang menghitungku. Wa kafa billahi nasira. Cukuplah Allah yang menolongku. Bahwa tidak ada yang bisa menggerakkan kita kecuali siapa? Allah. Hafizan lakum an adaikum. Allah lah yang menjaga semua yang ada dalam diri kita dari apa yang bisa kita lakukan. Yakini dulu dengan prinsipnya, yakini dulu dengan keimanannya, yakini dulu, dasari dulu dengan kecintaannya sebelum melakukan sesuatu. Wa mencontohkan, lamun dina hati urang eueuh kanyaah eueuh ka cinta, tuluy bigawe jeung pamajikan sok teu puguh lesna. Ya salaki jeung pamajikan lain didasaran ku kahayang, lain didasaran ku kacinta. Dare we sare eta teh puguh lesna sareng teh. Ngangger teh puguh kitu kuplak-kuplak. Geus ana, geus. Beda pan jeung nu teh meureun. Lamun baheula keur anyaran meureun, anyaran kawin urang. Waduh, ti jauh lagi geus inget. Komo diberi 4 bulan ngarantau ke kota terus balik gara-gara lockdown. Geus teu usume nama lockdown lagi meureun. Itu maka setelah kita penuhi baru Allah mengatakan aqimus sholata, dirikanlah salat. Penjelasan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pada sallallahu alaihi wasallam di dalam aqimus salat ay rabitu zawahirakum, sambungkanlah zahirmu. Rabtu itu artinya ikatan, rabitoh itu artinya membuat sebuah hubungan, membuat sebuah simbiosis. Lamun cek budak IPA mah ngadamel hiji hubungan. Jadi rek kumaha daharna, rek kumaha diukna, lamun memeh initna ge dina hatena eueuh rasa cinta sok geuna teu. Padaina lamun urang kalau kita sekarang ketemuan dengan sahabat, dengan mantan. Asik teman hubungan.
dengan pacar. Masih pacaran deh atuh. Kita amin. Kita ketemu dengan calon. Ti memeh ini lagi geus deg-degan. Ke baju naon je si eta engke. Ke urang ngawangkong naon terus dibayang. Saat duduk berdua di puncak ngadahar baso. Anu basona teh haleumheum teu panas teu tiis. Rasana oge teu ka kulon teu ka kidul. Tapi karena ada sang kekasih di situ. Awak kurang ya, awak heula. Biasa-biasa atau salah tinggal. Nah, berarti zahir kita terhubung. Wa bawatinakum dan batin kita. Sehingga setiap satu suapan yang kita berikan itu rasanya enak tenan kalau kata orang Jawa. Padahal lamun sorangan ngadahar baso model kitu ditamplokeun ka tukang dagang. Konyok sia, teu pati niat dagang teh bawa. Kenapa ini berani kieu gitu. Tapi karena dengan orang yang kita cintai maka akan menjadi nikmat. Sedangkan dari sisi pembahasan yang lain, kalau tidak salah, itu teh bani hormat bahasa kalau tidak salah teh aku pang benerna gitu orang teh. Kalau tidak salah, Ibnu Athaillah As-Sakandari menyampaikan, "Fama kulli musallin bimuqim." Tidak setiap orang yang melaksanakan sholat itu sedang menegakkan sholat. Tak ayeuna mumpung ingat, punten itu karpet kamu natapan mau pakaian karpet we, jeung saurang-urang. Kemarin ngaji mah teu naon ai salat mah saperti geunahan. Entok kabehan atuh jadi ngeusan ngaji bener ai getol teh sok getol kabeh. Jadi saat kita melaksanakan sholat itu sebenarnya di sana sedang ada robito. Sedang ada robito teh hubungan. Sedang ada ketersambungan rasa robito. Kalem atuh kita kudu gandeng dah. Jadi pasukan khusus kudu silent jadi ngalaksanakeun. Baik, ada ketersambungan apa? Hati. Jadi dari mulai sebelum kita melaksanakan sholat kita sudah merasa melakukan hubungan. Maka saat melaksanakan sholat, mohon maaf ini bahasanya kalau jorok, di sana terdapat ejakulasi. Duh, seperti ngerti kan ejakulasi itu bucat atau gitu. Jadi karasa ngeunahna. Ayeuna orang balik tanyakeun, urang lamun salat karasa can ngeunahna. Tah eta persoalan apa? Da eta imam lila teh jadi amek pedos. Goblok ya imam. Panjang-panjang teh ibu bahasa. Kan ceritanya waktu umroh itu kami melaksanakannya kemarin itu agak terlalu malam karena agak sulit hotelnya itu, agak memasuki hotelnya agak sulit pengaturannya. Sehingga kami baru bisa melaksanakan tawaf sa'i itu umroh itu pada jam 1 malam. Jadi pas adzan subuh teh pas beres. Pan lamun balik ke hotel kagok. Geus ya di dieu masih kita langsung cicing ditukar. Ari imam nanti sebenarnya mah imam teh alus sebenarnya ngan urangan nu goreng urang. Dicerik-cerik teh dengan eta da kalah amok atuh kan hate. Goblok imam teh kalah memelekan ieu. Bari panjang suku geus nyeri mah kadeng teh. Astagfirullahaladzim itu kunaon imam teh kieu gitu. Berarti belum adanya sebuah hubungan. Belum ada sebuah keterikatan batin. Baik zahir maupun. Kenapa disampaikan zahir? Karena dalam sholat itu ada gerakan zahir. Benar tak? Itu bisa ayeuna sholat ku saum. Pan ari zaman baheula mah aya sholat saum. Saum teh saungeukna. Wah. Nyata anu dikembangkeun teh jadi eling teh dengan ajaran eling teh jadi sholat teh cukup kunaon? Tidak, sholat itu harus ada gerakan dan gerakannya itu harus ditentukan sehingga ada akol, ausat, akmal, ada asal jadi, ada sedang-sedang,
ada sempurna. Dan kadang sok jadi gorengna urang mah ari ibadah akol kitu ai ganjaran hayang akmal eta bener ribut. Ari ibadah asal jadi ai ganjaran hayang sanyiana. Bangunna teh rada akur jeung abdinya. Kumaha itulah. Baik. Jadi lakukan hubungan saat sedang sholat. Lihat dalam sholat itu ada 3, ada rukun qalbi, ada rukun qauli, ada rukun fa'li. Saudara rukunnya? Hiji qalbi dalam hati, 2 qauli diucapkan, 3 fa'li atau fi'li dilakukan. Dalam apa itu? Sholat. Rukun qalbi contoh niat. Kudu karasa dina hati teh yen urang teh keur salat. Makanya ada orang bertanya kepada Profesor Dr. Ahmad Tafsir tentang penjelasan salat khusyuk. Karena penjelasan salat khusyuk itu panjang sekali. 2 jajar. Tas dikadikeun apa? Kabelah dia sok rada berat kabelah dia salat khusyuk. Lalu beliau Profesor Dr. Ahmad Tafsir kan panjang pembahasan salat khusyuk teh. Allazi yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un, dalam Al-Qur'an kan begitu. Orang khusyuk. Beliau Profesor Ahmad Tafsir menjelaskan begitu singkat. Cek Prof Tafsir, wakil talqin Pondok Pesantren Surya Raya mengatakan, "Ai salat khusyuk teh kumaha, Prof?" Beliau mengatakan, inget teh maneh teh keur salat gitu. Naon cenah? Inget teh urang teh keur naon? Salat. Dan nu teu khusyuk teh poho maneh teh keur naon? Keur salat. Jadi henteu naon? Jadi lamun hayang sare khusyuk tong inget naon? Inget teh urang teh keur naon? Sare. Dahar hayang khusyuk inget teh urang teh keur naon? Keur dahar. Salat hayang khusyuk inget teh urang teh keur naon? Maka khusyuk. Di situ beliau mengatakan. Jadi dalam sholat itu ada hubungan zahir. Sabab didinya ada aya rukun fi'li, aya rukun pagawean. Ngangkat leungeun ti handap ka luhur, mantakan make pikih, tong dina agama mah tong sok kayanya katanya gitu nah. Mun arek kayanya, entong pakai kayanya. Kalau Bapak mau pakai kayanya, Bapak itu berarti berijtihad sendiri. Bisa, cuman syurutul ijtihadnya harus dicukupi. Di antaranya kamilil alat, sempurna ilmu alatnya. Yang kedua, apa itu pemahaman tentang Al-Qur'an dan hadisnya sempurna, asbabul wurud, asbabun nuzul, tafsir, ilmu tafsir, hadis, mustalahat hadis yang ilmu hadisnya dikuasai. Kakarak teh gaya make kayanya. Gitu. Lamun didinya geus jadi supir nu bener kakarak geus make kayanya. Bangunan euy gerak ka kiri da maneh ge supirnya. Kumaha lamun aya jelema teu bisa nyupir acan bangunan geunaheun mun kagigir pugu susukan. Karena orang sekarang dia bukan ulama, pemahaman tentang agamanya, tentang Islamnya kurang, tapi memakai ilmu kayanya. Yang kedua diambil katanya, cenah. Ada nu dikatanyakeun teh tanggung jawab deh. Maka ikutilah aturan fikih yang ada kumaha dina gerakanana. Wa batinan yang kedua salat batin dalam kolbu kita. Laksanakan salat itu zahir batin. Karena dalam rukun kolbi itu di antaranya niat ya. Timimiti takbiratul ihram tapi kakeun salam teh meunang leupas niat teh. Allahu Akbar niat kaula salat maghrib berjamaah. Pas tinggal ruku, ieu mah rek ruku rek naong si eta mah kesambingna merekna naon. Nah, henteu sah rukuna. Sabab niat turun ka handapna oge lain niat salat. Itu maghrib nya henteu sih. Wallahu a'lam bissawab. Shalawat. Allahumma shalli ala nabiyil Hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim. Allahumma
salli wa sallim wa barik alaihi. Ada? Ada?